dak an Sarsing Engleng ACC against kedam pen nelitum disciplinary action ya, action ta. Lasi penang an pachethang tap pu laso doubt apot si pini nelitum ka-dispel-ji pu rat aphan pa-clear kangtung. Lasi non press meet along itu pen nelitum ACC acting president lo, Sorasing Terang ex-CEM, alangli ta dolo. Lapen Meghalaya alongle Karbi Anglong aphan pipo, kipi adang ta 1550 square kilometer pulo. Nonke halapu Dispur natu cherai pu, Gujarat aphansi alangtum kachingvai dak rokom. Seta along chetokdetlo. Si laso chetokdetlo pu itum thurpakpe te chepejok nelo pusi asong tin aphan chingvailo. Seta nangchekroidunde, nangchekroidunde seta nelitum continue klemlo. 2001 pen ko-an lo itum PC dak rally do he. 2024 March achiklo. Jong, itum PC dak rally do. Pen laso ateng si Chief Minister aphan chetong damlo. Si Chief Minister aphan chechakdunlo. La pipelo. Pipelo pu pulo pa alam abang ta nelitum ha Delhi si damdunlo. Dak andolon klemklelo, klemkledetlo. Ladak klembom chot kalidetlo. Nelitum ha Delhi ta damdunsi Himanta Biswa Sarma aphan kapekroi thekji abang ke komatlo pusi Indian Home Minister lo. Indian Home Minister aphan ta lupibomlo. Ta nelitum pudam alam ke abang ke Himanta alam si ardi pimunakji pusi Sonowal aphan ta nelitum chetong damlo. Sonowal aphan si chiningri pamelo, nangli Home Minister sir aphan nangpu pame, nangpupi pame nangji sir. Nelitum lake kroiji akam kali. Lake pilok pa nelitum ke seta kroikreji. Lasi alangsi nangchechaklo ton. Nija seta ne klempo. Laso alongle kedam. Amen ta nangnelo seta bang kep bang krepho bang mane atum la media along nangpupik. Ta nelitum abang paningje na, komatsi panvetpo bo, komatsi thak ane det. Ane na pen neli, lapu-an arni seta abang nangpupu ta neli abang ta pini si nangdodun chot. Laso alam ke chepeklar nangji aphan. Alam abang ke, eson abang ke, la non ke joint movement klem nangpo la. Joint movement klem nang pulo, labangso alam abang nelitum non menmen le kematha kali. Mane ningkan 2017, 17. 17 aningkan pensi nelitum kemathalo. Je Autonomous State kehang abang ke AADC det, jong he bang 5000 le do seta bang 5000, ba 3000, 10,000 pu alam pen abang ke Autonomous State kelongledetji. Lapusi itum Karbi Anglong a party lapen a honggothon, political party kali seta honggothon, organization pu do, ha, a KSA tangho, KNCA tangho, ha, Women Justice Forum tangho, lason tangho pu, ha, KCS tangho, Karbi Lammet Amei tangho pu, Rong Asar Amei tangho, kadokave pen ta hemprek ma hemprek abang ke hangrapet thekji ma pusi a meeting dopangchenglo, ha ladak Diphu Club along. Diphu Club alongsi 2018 pen informal kedobomlo, seta 2019 ma formally si dolo. Hadak abang J I Kathar aphan ta hanglo, alangtum APHLC pulo, JACAS aphan ta hanglo, CASDICOM aphan ta hanglo, kehang mane ke chingvai sar pensi meeting do nang pulo. Anke Inglongpho KSA atum ta dolo, dolo hadak. Seta halaso arni ta chekroikre. Resolution si deng jalo ma seta aphi abang ke, ai, inut ta la pule, inut ta la pule pu. Amatsi ASDC ke political party pinak le pu tangho, ja tangho pu. Ai, J I Kathar abang ta ASDC pen klemrap thekthelo tangho, ja pu ma nang ke chekroikredetlo. Pini si pangcheng vong alam kali. To, Autonomous State abang ke chesong ahe pu. J I Kathar abang chesong ahe pusi pu. Jail pholok pule. Jail dam nangkok pule. Isi alangli abang kaningje. Netum ke election chepahai ajat si autonomous state hangji. La J I Kathar alam ke. Si neli halaso arni ta pudunlo, halaso ta pudunlo. Ke Mahatma Gandhi jongsi jail jangme pulote itum ta jangmelo. Mahatma Gandhi jongsi amethang adet aphan hemprek kachehang, independent kachehang aphan jail jang nangkok pulote ilitum ta jang nangkok. Kachepalongji aphan aphan. Seta chelang je, chekroi thekthedetlo. To hemprek alam abang ke to chekroi thekthedetlo ta as. Lapen bimuchot, ahoi cherai nangpo abang ta, aja Meghalaya asor pondetpo. Pusi, neli non amendment tarik ke chipu thekthedetpo, atau chiklo abang seta, arni abang ke, tarik 23 arni, lapen aningkan ke 2021. Pen achiklo abang Australia